Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 27 Pura Giri Kusuma, dasan umat Hindu suka duka Banjar Bogor ngamargiang negtegang karya sane kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Upacara inucap wantah matetujon mangdane pujawali sida mamargi antar tur umat manggih karahayuan. Ring sajeroning nyanggra pujawali kaping 27 Pura Giri Kusuma, dasan umat Hindu suka duka Banjar Bogor ngamargiang negtegang karya sane kapuput olih Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Rempoa, Tangerang Selatan. Manggala prawartaka pujawali I Ketut Aryana maosang, inggihan ring sajeroning tetujon upacara negtegang karya antuk ngukuhang kasucian wangunan miwah bebantenan pujawali. Upacara inucap taler matetujon mresihang buana alit mangda ritatkala ngamargiang pujawali utawi karya, sida mamargi antar tur manggih kasukertan. Matur suksma, mangkin rahina mangkin niki sampun kamargiang ngayah. Akeh niki semeton, turian titiang, gusti titiang, saking Cibubur, tiang sana, napi wénten Kalibata, sane tiosan sami hadir niki. Ngaturan punia, mayah-ayah titiang ngaturan suksma banget niki. Sampun tangkil niki ring Pura Penataran Agung Kertabumi, Taman Mini Indonesia. Dumugi ayah-ayah duwe punia duwe sami nglanturang pujawali ke-51 Pura Penataran Agung nganti tanggal 6 Oktober 2025. Dumugi antar sami, sami kapica rahayu, segar ugar, kenak. Matur suksma banget. Titiang sineb, Parama Santi. Sakadi kauningin, pujawali sane kaping 27 Pura Giri Kusuma Bogor nemonin rahina Purnama tanggal 6 Oktober. Saking Bogor, Jawa Barat, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.